Okwetombwita kwabo nikwijaho bwanyima y'okuheza kurangirira ebirugire omu kuteera akaruuru eizooba rya nyimwabazyo ahu barikugira ngu ebishomirwe bibaire bitarikukwatagana na n'ebyo ebi babaire baine. Those forms you have actually opened my eyes wide this is Mwere kindly compare Mwere these results I have them here and the results you have read that man has 113 look at what I have here compare those forms that's Mwere and all the other side compare those ones. Abahagizi ba Charity bayoreka obutashemererwa bwanyima y'okubashoma ngu tihaine karuru aku baihire omu myanya etari emwe n'emwe nikwo agenti wa Honourable Rita Tukwase omuny'eishengyero w'omukyara wa Mbarara City okubashoboorora Ekireetsire enshonga egyo n'okugira ngu omu myanya egyo habe bataine ejenti weena kandi akaruuru katairwe kare. To midday we had a number of 411 the total registered so the exercise was quick by 11 midday yeah. Lining up and the gentleman was here to testify that he came late and found them lining up. The court is lining up to read the names and you start lining up and Ba agenti babetsimbireho bagira ngu bimwe aha bireetsire emirabanamu omu kuteera akaruuru aha rubaju rwabo nka ba registrars n'okuburwa declaration forms ezirikumara. After voting for myself in Bulemba 2, I moved to Bulemba 1. Reaching there, I found when they were still voting. Unfortunately, the registrar told all the agents of all candidates that they don't have enough those forms right. So they had to get into the chairman's car and drove with the constables to where we didn't know. Dokita Rukaari obaire oyetsimbire aha ntebe y'omuny'eishengyero wa Mbarara City North ashoboreire nk'oku omwanya ogwa Bulembe ey'okubanza agusingiremu arikugira ngu abayetsimbire nabo batakayetombwita. Bulembe one is a Rukaari it is my stronghold and those results the registrar is there. NRM Registrar wa Mbarara City Ssebuuma Kaweesi hamwe na Dokita Tanga Odoi nikwo kushoboorora aha myanya nka Bulembe ey'okubanza Ebaire yareeta obuzibu omu kubara akaruuru na munonga aka Mbarara City North. And namara Luka 36, 0.3 percent. I therefore declare Christopher, who has polled the highest number of votes, 5,094, representing 38.5 percent of the duly elected flag bearers for Mbarara Central Constituency Member of Parliament. 2025. Dokita Tanga Odoi yaayongyera yaashoboorora aha nshonga y'okushanga ba registrar baine declaration forms ezitarikushushana n'ez'abeesimbire. The DR form of this village here cannot be transferred to this village and will not detect. Why? The serial numbers. If you look at the serial numbers of your DR form, you'll find that you have same DR serial number. But even if you go to the next Neighbour, Bulemba 2, the serial number is different. Ahu bagiire kurangirira akaruuru shaaha munaana gw'ekiro, Hon. Bakashaba Chris asingire okukwata ebendera ya NRM na n'oburuuru 5,194 hakuratiirwe Rukaari ohiireyo oburuuru 2,975, Tusiime Michael ahiireyo oburuuru 2,814, Kato Isaac ahiireyo oburuuru 1581, Apollo Rutaaba yaihayo oburuuru 732 hamwe na na Luka Namara oihireyo oburuuru 36. 369816 369819. Now, this is still Buremba 1. Okay? This is Buremba 1 for somebody. Him. And this is Buremba 1 for us. Honourable Charity Kibaju asingire kukwata ebendera ya NRM aha ntebe y'abakyara na n'oburuuru omutwaro gumwe 3221 yasinga Honourable Rita Atukwasa Bwahika Oihireyo oburuuru omutwaro gumwe 1784, Bonny Kashaija yaihayo oburuuru omutwaro gumwe 1768 hamwe na Vanisi Naturinda oihireyo oburuuru 1309. Finally, the winner, Kibanji Charity Kamuhanda, 113,421 votes, representing 35. Mwine Mpaka abaasize kusinga akaruuru okukwatira NRM ebendera nk'omuny'eishengyero wa Mbarara City South na n'oburuuru 25,559 kandi yaasinga Emmy Mbareebaki oihireyo oburuuru 7,498 hamwe na na Iga Ibrahim oihireyo oburuuru 134. On behalf of the Commission, having delegated the DEO, I now declare that Honorable Mwine Mpaka has garnered 25,959 votes. Gashakwa Susan Arinomukisa ahabwa Tayari West.